Lumbazong longri Karbi lamedamai pen ke cengsi krung sayamai ke padupong. Di Pukla Palong Lumbazong Education Block Primary School Thanbang Cingrumamai ke padu. Ex-UPDS Welfare Society atumpen MOA salam don kacetok ningkan krohini kecokarni katalon. Pinia birta long pen kado kawe phanta me kardom na pazriklo. Tangti pini Karbi prime da birta arjuitha. Phai kuni ni phain kora pho arni tiri piamai asai hem bonglong terang towar mai thomalong Lumbazong longri Karbi lameda mai arwa tumpen ke chengsi krung sayame ke padupon abirta nangle. Ne pialam ne ching hon chinam puat he pian pongsi ke chengsi krung sayamai pangchengpong. Ada por phai trok sia por malom Karbi lameda mai alama Lumbazong longri Karbi lamed amai amai phu sarsing ingtia hian pen ingthur pang. Labang so phit mai phu barim sar nandoram terona hian pen japonsi terim do raphan chikimopo. Por phai nar ke pa por pen ke chengsi krung sayamai Lumbazong longri Karbi lamed amai amai phu sarsing ingtia hian pen mai chari pongsi mai pangchengpong. Bangso maya long alhiaman pen Karbi lamed amai amai phu barim lunse timong linguistic dipu security so Karbi riswador baramei phu mandal singbe amei phu barim sar khor sing teron tokbang khagen ingti Karbi lamed amai kongchen bang joy sing tokbi assistant professor dipu gov college megi ingti kathar bi alang utum chetong dunsi maya long rdpdu labang somaya long pinang an lo charli auso maratum Karbi lamed kaching honatum lapen Karbi lamed amai klembang pubang piatum chetong dunsi meya long rdpdu rinti Karbi lamed amai kacharia tuma hian pen koposonsi choklim Karbi alam kaning jenang jimang lapen koposonsi Karbi alam ahok pet pen kaning jenang jimang mesen klardak pen than pachini ponsi mai mesen pen pachun pon ni la kechengsi Lumbazong longri Karbi lamed amai pen ki bipon krung sai mai la ke nilitum ningke hang adiding piklo de Karbi alam ingchu ke ingchu si pubomlo lamen lam chongke bonsita ilitum ke theglong te la sona kangchu avedet piponna ilitum ke bang alam sin ningje dunrong son non mopen hala lun sitimung kaningje accountant ba accountant general lahai ke bang alam thi hitai lun Karbi lam thi tadu la sinilitum la bang somai long lamjai kuru lamjai sarpu lamjai sarpi tum bhang anutina phanta ingkoi ra troksi anil tu mane lam thikimi ke papa klangi phan la english pen ke tok si lang tum hani pilo la pen lam jai kuru tum han ke pharuhinira troksi kep anil tum pi la si mo pen lun se timu bang ke pharuhini so se detta hai lang li ke tok thu la so alam la la sin litum la krung saya mai bangke kenang soda bangke lamlar bon sita litum dak pli ke ponduk pen sita hiniver lo litum poniglong na the litum iem pen singkig lo amat iem bang ni ke big nang ni pomat litum ani si birong lo la sila lamlar pen la pen ke tonte ke tok pathir thunangji la pen la jutang jubatan litum pon lo hitan lon ke singwai pon feder lo la pen puthot ilitum Karbi lamed along alangli amethang alam pen ketok lun titu ke hai bia lun ilitum Karbi lamed amai along adim piponangji pipona ilitum ta ketok kelang ilitum Karbi lam thepene duiku laso ketok kelang Karbi lam thea kitab long labang ne pialam ne chinghon chenam bang isi mane adim piponai pusil litum kucinong toniri pon dipulo lasi mane pini alamet niltum krung sai bia theke lai khelu je jasemet pet ke lamlar lapen kache tonti la hai hui alam si nilitum non la
lamjai kuru lamjai sarpu lamjai sarpi tumha nilitum kachuningri nilitumha labang nethan paklarik tha po lamiglo sitame labang ke alam the la puenlo ala long ritin si kapre kapre dui ko ketok ba ketok abang si pathir nai siwet nai po bang tok bang mane pathir nang ji kaning je ke kapre kapre ni ta hai moben setama sitama kaling madi noke ma nokek ma bitala noketa nang li pudeji ke noketa pudeji a hokpe ke noke dola sona lam lak nokek pulone tok pathir nang pulaba hala noketa pumelo arlong ma harlong ita arlong tok pathir di ma mate harlong to tok pathir ma itala hini tai litum ke Karbi alam thei pusilitum ke puponder lo la si hala puta la so sining jelo puta la so sining jelo la son la si la sona farman sin litum la ka che tonte bang ni litum la swa jai meglong palut poni choglo la penmu akai lun sitimung nang thana bang du ikulo la son an su se dolang hitan litum pini phokep an ven litum pon Lumbajong Primary Teachers Committee pen pinidi phukla pa long than bang chingruma mai padapon lakso than bang chingruma mai long tok langa hin kang thurpon ja phanpura isi krung sayamai ta pado Primary Teachers Committee Lumbajong Block pen pinidi phukla pa long than bang chingruma mai padapon adap lama kang thur chikimo ja mek pen kapang cheng maya long pacheton dun pen tok langa hin kang thurpon ja phan isi krung sayamai ta padopo আদৰণীয় অনুষ্ঠান ইতিমধ্যে শেষ হ'ব গ'ল আমি আদৰণীয় অনুষ্ঠানত Teachers Committee Lumbajong Block Amai Phi Mira Chodori pen kapado rat amai pialong Lumbajong MAC Joni Timung la pen tok lang sai kamasai phwa sai phi anparata lothan bang abang phwa bang phiatum chetong dunsi RDPT আমি লোকবাজক খণ্ড প্ৰাথমিক শিক্ষক সমিতিৰ সভানেত্ৰী শ্ৰীমতী মীৰা চৌধুৰী আজি আমি দিনজোৰা কাৰ্যসূচীৰে লোকবাজক খণ্ডৰ শিক্ষক সমাৰোহ এখন আমি উদযাপনৰ আমি হাতত লৈছিলোঁ সেই হিচাপে প্ৰথম ৰাতিপুৱা আছিলে পতাকা উত্তোলন তাৰপিছত আছিলে স্মৃতি দৰ্পণ তাৰপিছত আছে আমি পুৰণা যিসকল শিক্ষক খণ্ড শিক্ষক সমিতিৰ সভানেত্ৰী সম্পাদক বা সভাপতি হৈ গৈছিলে তেওঁলোকক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰি এই সভাতে তেওঁলোকক আমি চিনাকি দিছোঁ আৰু তেওঁলোকক এখন গামোচৰে তেওঁলোকক আদৰণি জনাইছোঁ সকলো শিক্ষকৰ লগত ন পুৰণি শিক্ষকৰ যাতে আদান প্ৰদান হয় তেওঁলোকে যাতে নতুন শিক্ষকসকলে পুৰণা শিক্ষকসকলে যি খণ্ডৰ বাবে সেৱা কৰি গৈছে সেই মানসেৰে তেওঁলোকক আমি আজি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ এটা আদৰণি অনুষ্ঠান পাতিছিলোঁ তাৰ পিছৰ লগে লগে আমি আলোচনা চক্ৰ পাতিছিলোঁ আলোচনা চক্ৰৰ বিষয় হ'ল বৰ্তমান প্ৰাথমিক শিক্ষাৰ উন্নীতকৰণত বুনিয়াদী সাক্ষৰতা আৰু সাংস্কৃতিকতা অভিযানৰ প্ৰয়োজনীয়তাৰ ওপৰত আমি মাননীয় চালচিন্দ্ৰপী জিলা মহকুমা শিক্ষা বিষয়ক সঞ্চালক হিচাপে আমন্ত্ৰণ জনাইছিলোঁ আৰু আলোচক হিচাপে ববী ৰংহাপী জ্যেষ্ঠ প্ৰবক্তা ডায়েট কাৰ্বি আংলং তাৰপিছতে শ্ৰীযুত হেমজ্যোতি ডেকা জ্যেষ্ঠ প্ৰবক্তা ডায়েট কাৰ্বি আংলং শ্ৰীযুত খনসিং ৰংখন জিলা সমন্বয়ক SSA কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদ ডিপু তাৰপিছতে আমাৰ শিক্ষকৰ মাজৰ পৰা শ্ৰীযুত ৰাজেন খুৰাদেৱক আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ তেখেত হৈছে শ্ৰীৰামচক প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ শিক্ষক তেখেতসকলক আলোচনাৰ মাজতে আমি মাতিছিলোঁ আৰু তেওঁলোকে আমাৰ আমন্ত্ৰণ ৰক্ষা কৰি তেওঁলোকৰ আলোচনাৰ সৈতে গভীৰভাৱে তেওঁলোকে শিক্ষকসকলৰ শৈক্ষিক উন্নয়নৰ বাবে তেওঁলোকে যি তেওঁলোকৰ বক্তব্য আগবঢ়ালে আমি ভাবোঁ তেওঁলোকৰ শিক্ষকসকলে আজি অলপ হ'লেও সম্যক জ্ঞান এটা লাভ কৰিছে বুলি মই ভাবোঁ আৰু
Kedamtang surihini rakri sianikan phai kunia chikloni phain kora pho arni United People's Democratic Solidarity mati hekpen UPDS puastong atum Karbi Anglong lapen North Qatar Hills District of Harman State Government lapen Central Government atumang bongpen Memorandum of Settlement hekpen MOS alam don cetoklu Laso MOS alam don cetok det pen piniarni an ningkan krohini choksi ex UPDS Welfare Society atum pen amit hanga sa hemalong MOS alam don kacetok arni katalon po Karbi Anglong lapen NC Hill salong rita hempre kang team long langji lapen adu ya hoi cerai komnang cipu pen Karbi Anglong lapen NC Hill sub Herman kacesong jia phan ke damtang 1999 mate pharokre sirke paningkan pen United People's Democratic Solidarity thi hekpen UPDS pu hele ke orasong amahang pathek bonta hele kaman pen loke kacesong junun elo pu pen puthot surihini ra hinya ningkan ceasefire and see sorkar pen lamdon kacetok jia phan chingki chingwaisi Kedamtang surihini rakri sianikan phai kunia chikloni phain kora pho arnisi Union Home Minister P Chidambaram lapen Assam Chief Minister Tarun Gogoi atumari dengsi UPDS pen State Government lapen Central Government atumang bongsi Memorandum of Settlement thi hekpen MOS alamdon cetok ponto MOS alamdon kacetok ningkan krohini kecok arni ex UPDS Welfare Society atumpen amethang hem Forest Gate adung kiring leng arong along MOS alamdon kacetok ningkan krohini kecok arni talon pot MOS alamdon kacetok ningkan krohini kecok arni katalon amaya long ex UPDS Welfare Society ameipu Rup Singh tok bipensi mai charipo Tok biasang ho pen kachari ponamaya long ex UPDS Welfare Society Kongchen Bang Tom Bay Bidisar Abhijit Hanse ex UPDS Finance along Klembarim Robi Singh Teron ex UPDS along Abarim CNC John Hanse KSY Uameipu Khorsing Tiso KUY Ameipu Bikram Timong KH DRC Ameipu Mangal Singh Terang KAIP Ameipu Samson Rongpi JUKE Akongchen Bang Ananda Be Karbi Anglong Labor Union Akongchen Bang Rising Milik lapen song claim raperatum mayalong cetong dunsi la so Welfare Society along ke claim kedam la an so se kapangtang ponjia phan lamphe chethan pon rinti MOA salamdon kacetok ningkan krohini kecok arni katalona puthak lapen MOA salamdon cetok det pen Kichun cia puthak ex UPDS Welfare Society Bidisar Abhijit Hansia phan pherang ke atumpen karjo hut nang kacethan duna tengke State Government Central Government lapen UPDS atum angbong laso MOA salamdon cetok det pen kuan kichun ce lapen nilitum chini dundi Ate hala soarni MOA salamdon kacetok ahut song pen rida kipiduna tumpini inuta laso katalona long nang cetong duna bangabi Lapen nilitum aphan nang otekang propamat nilitum ke chini dunde det lopusi than pachini po nilitum pini kani je ye phani litum long jakong we pola manga nilitum labang software fair society ke nilitum pini thireng geng son hala bang so hut ningan surihini ra crazy phaikuni taring kora pho sarkar pen jitu UPDS ang bong lamdon ke chetok hut abang phutu nang kijapon atum signatory satum pini nilitum aphanang panung ku bajai labang so jai ne pen porsi nilitum ko anma UPDS atum pini isi pen isi close by close kichun tang puthak nilitum kachini nilitum aphan thang nilitum malak thang anu loi sabe mothe nilitum kachi char da mabang ilitum Karbi Anglong ra ta me ilitum theklong lo pini atokanu Karbi Anglong long isi elong pen elong long ni tuwar abang ilitum kado wita theklong lo khala bang so tuwar abang pute labang so UPDS atum lamdon kachi tokalong si labang so teng pen labang so tuwara asai bang claim long lo kusi nilitum ahin pen pa chini dam la pen Karbi Anglong ra datum pa chini dam to sinilitum labang so puthak sinilitum ahok pera bang alang litum pen niligi pudamye bang ke alang litum ajara politik pathui non BJP duni dunon Congress duni dunon la pen kaprek akam alang litum claim no
sita pinia sona poro bangke alang litum pensi labang soa MOS ka celebrate along ba ka talon along ke alang litum le nang japon sonte pam so se Karbi long arada tum aning rong ji la pen aning keji pisi nilitum hin pen bangke nilitum mathada nilitum pini sayok jesi nilitum labang soa song vir nang ne jut kok ji puya nesi pini nilitum pilu ke lom kachini ne tu ke thek kere ka pensi pini labang soa ni tame nilitum thang thek these ta nilitum pini labang soa sai bang klem nang kok sayok jesi nilitum klem nang kok angke nang letum lan kan krehini lamdon se tokan lo pini kan krehini ke chok lo nilitum ke chisi ke chedanga bang ke lapulo je UPDS sang bong pen lamdon che tok det pen phi close by close pa implement ya phan ko an ma alang litum kidam tang non ilitum non amat khi bom MP sita UPDS pen si alang li MP ladak pen salang li munit man lo la pen non council long dolang EM rong phar sang ho ke hai da me dolang alang litum phan ning che the pen si nilitum song hin pen ta alang litum phan ning klong pen sala bang su che don dun lo sita ko an ma nilitum ning che the bang alang litum phan ning pi ning che the mo da lo alama bang nilitum UPDS Welfare Society der pen lan ning thepik puta nilitum ave la pen ning the puta nilitum ave angbong si nilitum kidu upisi nilitum angbong kidu palam bang ke kidam tang labang so puthak kherang ke bitung along alang litum alang li CM ke hai bang ning jelo labang so long ke apuna cha chok lim pulotang te song trok si hilot ko song atma phansi labang pharoini a police ke panong pipo pisi alang litum tu seta pini nilitum arlo song ke doan hele ke or song atma an ke pini ke police army ke claim ji arta pen ke kili de tum si ongko la sila bang so long bang ke kupuson si arta ong pusita la bang so police along leche tonon de pusita ku pine aka prega par sai ke nilitum khan nang thik ti ponang pusi Karbi long CM tor tu lera mohanga ke hai phanta nilitum ek CPDS Welfare Society hin pen ke alang di phan nilitum tuning depart MOS ke chetok pini lan kan krinia phong ke chok hut pini nilitum dak inut pen inut nilip rong khang lumayong pen ke wang korti tum phan ke che lang ateng pulote nilitum pini khang nat nilitum ke che theglong mission inur bab phanta nilitum ke che theglong a condition mission ku nilitum che theglong isung ki du ke boy ekdom ke lak penang sesi pini labang so adimalong nilitum ke donang ning duk pik la pening oi pik ang kang si nilitum pini donang sarkar pena kirap do son sarkar pe nilitum mana kirap nilitum semetang artang ke damtang sor elamdon pen che elamdon che toknet pen phi nilitum phan lak isira suri pocket nang pijir krai la na la pen phi ke nilitum phan pini sarkar pen ang panung tu la si nilitum ning ki duk nai bang la pulo nilitum habit tu kong ing nama jogado hut police army pen ke cheteng kheng hut alang litum nilitum phan padok lo nang tum bit tu kong ing nam ke do lok ke nang litum akemang chunun la si rat acha tailong nang litum wangon mon sama acha tailong wangon ilitum cingki je thano na mesen pen ilitum ing samjin pen ilitum cingki je thana la sinang tum ron maing tonon pusin ilitum aphanang kulo la soteng pen ilitum kroisi hele kaman kaddu ko pen ilitum sarkarari deng chodai lo sarkarari deng chodai det pen khike ilitum aphana bangke tini la puson si kaddu ko Karbi long ratan ilitum aphanang thek long mini ilitum thangta ilitum asong aphanta ali ave sarkar Karbi long arada phanta ali ave samjin ilitum je thek long si labang sona la sona bangke ke bang jilangar ni bangke Bharat Sarkar la pen Assam Sarkar tum tame Karbi long arada phan ka chong thui bang intonang ko pusi nilitum song hin pen chini ahoy malo monsam ke dujia ke kam ka Georgi kalisi soluk sudaga tamon ke japon kedam tang chikloi jonang bong nijang Karbi long la pen Meghalaya ahoya long soluk sudaga tamon pen monsam manathusi ke kam jor pon boma songsi amtar klang pon bom bonta non hejong abirta kirip dun longa tengke Meghalaya nathu pen ongdung pang thek thek thia tumang atum hemkong long na pachajengsi inglong pho Karbi Students Association mate KSC asa hemalong ketar pang thekalama pan hok tekang lapen halapu asa hemkang tir check ang hapseta me pan hok tekang dak pusi ahoyalong kedo KSC klem bang phu James rong phar lapen something timunga tuma hin pen herang ke tuma phan nang pachimidu non amat labang so puthak ahoga kangsai ke longjia phan Hamren Police Station pensitame tong sikot pen wangsi Sub Inspector Khaikhosa Singh Sona hin pen Katra Livasaya phan deng pon bom lupusi birta ribdunlom lang hem pen onarson timung report card news Fransi Karbi Solang Dora Duana Phan kache song kadom pajerlo kadom to non nilitum ke do loke am I dak Meghalaya aduya hoilong kache doi not dak
labang so arong adung sinili tum dolo dak nitum casing long pho office dak ami head branch kapithik pontang asai hem lo lasi atumi arnikang sam nilitum pu jirpo tumpen gari pen nang jui bom hut labang so dak office along a flag a banner ang hap pustame mesen me atlang bonstame isi ningduk alama bangke pini ang crack pen dak chirok tokora da tum bir talong si Meghalaya pen administrative law and order tum pen thang order ave pin pen alang litum pu karbiang long ar lo an nang lutsi alang litum ko PPSI GPS lo ne nang claim lo la pen lo so nang kelang do nang chari don ahok berta kelong je phanili tum kewang labang so kewang hot pen gari humni bang ke nili tum ma chitong don lo la pen der phi da office anang chele lo nili tum dak banner ta theklong le flag ta che theklong le la pen ing hubs ta me tala theng dak la si labang so asai phan tong siko dak nili tum hemlong nili tum adung jong temporary patrolling outpost atum ke do hadak do nitum dam pen arjudam si ine lohya gari motor ka cheng nang nitum aphan information nang pima Kulobon sta lang nitum ta information long de law and order administrative na thang na pachini me gawe usalang nitum udon lo samuni chini ne stame alang nitum phansi lamang so office lapen lamang so asong ahem kapahino asai lang no ke claim ke hon the me melo lapen labang so long ahok akang sai kelong je phan no nitum da hamren police station kaparloi tuma singson sir IC alang li pensi ritar li pon bom lo asi madu according je jok le claims tame nitum song hin pen alang li tuma phan so dak pen pen rem lo la pen kewang jiar ni la puson ki claim kle je phan si nituma song pen tuning relo pardon Karbi ang long along chi iya kiso kapawe ji aphan pura phai kuni ni phain kora pho ar ni pen leprosy case detection camping pangcheng pontang chi iya kiso kilong abang pho bang phiat ma phan kapang thek pen aki joy pen se kilang ji aphan la swa ja mek deng pon lo Bharat angkang along 2028 mate surihini rank kora narkep aninkanang bong chi iya kiso kapawe pinji aphan pura Karbiang long along ta leprosy case detection camping asayamo phai kuni ni phain kora pho ar ni pen pangcheng pontang nikre pli an ke doji la so chi iya kiso kiri ka pang thek asayamo Karbiang long autonomous council of Prongsai Kama joint secretary Rajeshan terang pensi into pong alang lining je ponlo Karbiang long along ta 2028 mate surihini rank kora narkep aninkanang bong chi iya kiso pen Chipadi Jiaphan, Nikre Pli, Leprosy Case Detection Camping Doji. Laso saya long rat la pen perang ketumta nang cirab dum nang jiputa alang lininji. Okprang Saika ma joint director Borsing Rongpi alang lipulo non ke chi iya kiso phan phere nang. La pen MDT adowai cholote laso kiso mederu. Karbiang long pen chi iya kiso phan 2028 mate surihini rain kora narake panikanang bong chipadi dunang popusi joint director Borsing Rongpi birta kia paham phanga phan than pachini bong Labangso kangpua maya long Dr. Kabon Teronpi National Heart Mission ADPM Amorjit Tiso lapen Dr. Atum Chetongdu আমি সাসপেক্টেড লেপ্রসি কেস বিচাৰিবৰ কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি অটোনমাছ কাউন্সিলৰ সহায়ত লগতে অসম চৰকাৰৰ সহায়ত আমি এই প্ৰগ্ৰামটো কৰা হ'ল ইয়াত আমি কি কৰিম লেপ্ৰসি কেস ৰাইজে দেখুৱাবলৈ ভয়ো কৰে লাজো কৰে কি জানি বৰ ৰোগ বা লেপ্ৰসি যদি কনফাৰ্ম হৈ যায় তেনেহ'লে সেই মানুহজনে এটা ভয় থাকে যে মোক সমাজৰ পৰা আঁতৰাই ৰাখিব বা মোক ঘৃণা কৰিব suspected do punite alang mitang ni cewang segi kimi lo ana cewang we pusita nilitum la medical staff pen asa tum house to house tamane tampo detect po enge mane public tum nang ko pore do nang po hai
Saripathar constituency arlo Believe Stern Church mati BEC Bukazan District St John BEC Rongkhelana Mondolia Tumchipoter Piponsi Nipain kora pli Nipain kora phol ape Nipain kora trok ni thomarani ke chengsi ningkan nestek amepi ke pamanpo Bangso Mealong Man Kido Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Tirang Pi Chetong Dunsi Christiana Nim Ki Kroera Kido Ana Tuma Phan Kang Tir Ed Hempu Jisu Kristo Amen Pen Hirizume Pazirdu Ningkan Isek Amay Pialong Bible Kang Tirat Hepi Ke Empon Lukiang Ding Pi Cricket Home Lapenang Ding So Kit Home Along Pen Empon Si Kang Tir Ed Arana Malam Pat Hepi Chethan Pazirni Pon Bangso Mayalong Chitong Rapid, Reverend Father Albert White Associate Vicar, Sister Almelin Hansepi, Women Fellowship Leader, Reverend Father Ruben Togbi, Provincial Vicar, Reverend Father Nkumba, Vicar General, Reverend Father Swapan De Burma, Principal BEC, Alang Litum Kit Do Anang Dong Pensi, Arana Malam The, Than Parjupon. Lasi ke cheng pen jo jetik an bangso me mesen me et la pen ing sam jin pen ke pachun thek pa mi chia phan MAC hian pen kereng et hempu Jisu Kristo amen pen rirjume hangsi rirjume pazir Hanjang laso pen Bisnu Lecture Report Card News Nomati constituency lapen socheng dhenta constituency ke dwara ratuam ke dam ke bang atowar pi ajak ding klui pen kachesong pon atowar pi ke ek ke dam tang surihini rakre nar ke pen kre sir ke panikon PMGSY scheme pen kapanong pipon 16.174 km lokso tokbi arong pen donghak thedong therebasa atowar pi ningkan phwarta pleng play pen si towar pi ke heno phuthak Guwahati pen ke bang SQC Pares haloi la pen dokmoka PWD Department atum kelangchari pedapong. Labang so tawar pia phuthak ratsai klembang phu mindar ke iteron la pen arisang hatuna hen pen higher authority of han lamhoi ki pipona teng pensi phaikoni ni phaing kora ke thomarni Guwahati pen ke bang SQC PMGSY Pares la hoi la pen dokmoka PWD Department Executive Engineer Badan Tiso Lapen JE Gulab Kro Robinson Kron Partau Mindar Kiriterong Lapen Arisang Hatum Pen PMGSY Atowar Pi Kelang Cari Pedapon Kang Tepini Karbi Prime na Birta Pangke Kang Toniklo Kado Kaveta Me Domithak Me Kurwang Tu